Pagamentu subsídiu fim do ano dólares 200 ba lista reklamante sira sei hein desizaun husi governu. Koordenadór Jerál Sekretáriu Tékniku Pagamentu Subsídiu Fim do Ano, José Coimbra hateten, Sekretáriu Tékniku hetan ona informasaun ligadu ho númeru reklamante ne'ebé atinje kuaze rihun 10. José Coimbra informa, daudaun ne'e Sekretáriu Tékniku Pagamentu hein desizaun husi governu karik iha alterasaun ruma ba dekretu-lei orijinál, nune'e bele fó mós biban ba Sekretáriu Tékniku atu halo preparasaun. Sekretáriu Tékniku, pelumenus, hetan ona informasaun balu ligadu ho númeru reklamante kuaze besik 3000 hanesan ne'e. Jadi, não, até mais, se Ministériu Administrasaun Estatál, para depois ita bele haree oinsá mak konsidera hanesan reklamante. Maibé, atu realiza pagamentu ba sira, presizamente tenke iha uluk lai instrumentu legál ida hanesan baze. Entaun, saida mak sekretáriu hein husi governu maka pelumenus ita bele dehan alterasaun ruma ba dekretu-lei orijinál, para depois bele fó biban ba sekretáriu atu halo preparasaun. I to'o agora mós sekretáriu sei hein nafatin instrumentu legál. I espera katak se governu iha vontade atu lori ba konsiderasaun hodi halo alterasaun ba dekretu-lei, i kuandu hetan ona promulgasaun, ne'e fasil ona ba sekretariadu atu halo nia preparasaun. Enkuantu seidauk, ami labele adianta uluk atu preparasaun ruma tanba ne'e bele fó efeitu seluk. Entaun, ha'u dehan, hodi sekretáriu nia laran, ha'u dehan katak dadus ami iha ona, ami ho Ministériu Administrasaun Estatál simu ona dadus, ami hahú halo verifikasaun ba dadus para bele hatene loloos númeru hira mak sei konsidera hanesan reklamante. No to'o agora Sekretáriu Tékniku Pagamentu kontinua hein instrumentu legál husi governu. Espera governu iha vontade atu lori ba konsiderasaun hodi halo alterasaun ba dekretu-lei ne'ebé promulga ona, nune'e fasil atu halo preparasaun. Enkuantu lista reklamante ba subsídiu fim do ano, dolar 200, la'ós de'it husi munisípiu Dili, maibé kuaze munisípiu hotu hamutuk rihun 10. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.